Kawar. Si peteluken, kebaktin peletakan batu pertama tanggal 30 Juli 2021, e me peletaken gedung KKR si pulung lit 300 kalak, persembahenna 1.508.000 rupiah. Enda me momo i tengah-tengah perpulungenta i bas kebaktin enda. Mari sidengkehken kata penaruh guna naruhken kita ku bas kebaktinta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu perawaten inventaris gereja. Peralaten rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. Sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungen i bas kebaktin enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten rumah pertoton. Alu mehamat perpulungen mari ras kita tedis, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 278 ayat 1 ras 2 ipandu musikta. Si mabai kam, guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Andiko, keleng kal ateku rumahndu, o Tuhan si Mada Kuasa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende Kitab Ende-enden 388, sada ras si peduaken. Perpulungen, kundul kam. Kinata perpulungen i bas pekena-kena rumah pertoton. Tuhan, Kam si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga rumah pertotonna, gelah kehadiren rumah pertoton e tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si percayaken Dibata guna ngkelengi rumah pertoton? Sibengketi ku bas paksa teneng. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 377, bagin si pemena, si ulihi kari dua kali. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Padan Dibata kerna penemani. Perpulungen, kundul kam. Si bengketi ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, pengogenta ibuat i bas Kitap Keluaren, bindu 39, ayat 32 seh 43, kuogeken i tengah-tengahta. Dahin enda idungi. Kerina dahin kerna Kemah Perjumpan e enggo dung. Kerinana ibahan bangsa Israel sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Iendeskenna man Musa kemah e ras kerina alat-alatna, sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna, ras alasna, tarumna si ibahan i bas kulit bajar biri-biri icelup megara, tarumna si ibahan i bas kulit halus nari, kire-kirena si jadi ampang-ampang, peti perpadanen si isin papan batu e, lanja-lanjana ras tutupna, meja ras kerina alat-alatna, ras roti si man persembahenken man Dibata. Nahe lampu si ibahan i bas emas murni nari, lampu. Ken kam denga kesempaten, gegeh, kepentaren. E maka menahang ukur dingen jingkang kami nadingken kerina si meherga i doni enda. I bas sura-sura kami pebadiaken Tuhan i bas wari Minggu si badia enda. Enggo ipenangkih kami puji-pujin penembahen kami, bahkan Tuhan pe enggo ngatanken kami i adepenNdu alu kami enggo ialemindu. Bujur Tuhan. I bas kesempaten enda ate kami tole nandai sura-suraNdu erpalasken kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia ngiani pusuh peraten kami, kerina kami si ndengkehkenca, subuk kami si lit i bas ingan enda. Bage pe kekelengen Tuhan, kekelengen kami si mengikuti live streaming enda. Gegeh kuasa KesahNdu si Badia, si mbaboi kerina perukuren kami manusia, erkuasa i bas kami ndengkehken KataNdu, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, mejuah-juah man bandu perpulungen Tuhan si lit i bas Jambur Retreat Center Sukamakmur enda. Mejuah-juah man bandu KKR Buluh Awar. Ia, bage pe mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan si ngikuti ibadah Minggu live streaming GBKP, secara khusus radu ras Runggun Buluh Awar i bas rencana pengumpulen dana pembangunan gedung KKR, gedung man anak-anakta, sebagai bentuk sejarah GBKP si yang dimulai dari Buluh Awar. Ulang tahun KKR seri ras ulang tahun GBKP. E ngatakenca maka KKR harus kembali ke Buluh Awar. Bagi buluh senina ras turang, reh ganjangna ia, itatapna pucukna ku teruh. Bage me kerina kita warga GBKP, i japa pe kita ringan genduari, mulih kita nulih ku Buluh Awar, dimulai dari KAKR yang gedungnya akan dibangun, bukan hanya untuk KAKR Buluh Awar, tapi untuk kerina KAKR sedoni enda. E maka mari sidengkehken Kata Dibata si jadi palas kita nandai sura-surana i bas paksa enda. Matius 17 ayat 24 seh 27. Lembaga Alkitab Indonesia mereken judul perikop, Yesus nggalari yuren Rumah Pertoton. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip yuren Rumah Pertoton jumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari yuren Rumah Pertoton ntah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben perkuanken ia, nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip yuren ntah pajak? I bas rayatna nari ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rayatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak e erdandanken kita, to lawes ku Dano Engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu, uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak, cukup guna nggalari yurenku ras yurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari yurenta." Enda me kata Dibata si jadi palas kita ngaloken katana enda. Senina ras turang, piga-piga catatan penting idat kami arah kata Dibata enda. Menarik bahwa pertama, Yesus patuh nggalari bea ntah pe yuren ku Rumah Pertoton. Yesus patuh nggit nggalar. Enda jadi menarik, sebab situhuna labo harus ia mereken e. Dari sisi sejarah pe banci sieteh bahwa waktu si e kebiasaan nggalari bea enda i tengah-tengah kerajaan i sekitarna yang terbiasa dengan kolonial, penjajahan, e maka kalak si ijajah nge maka ipindo pajakna, labo bangsa e sendiri. Dari sisi komunitas Jahudi, Yesus ia kalak Jahudi. Ia Anak Dibata bahkan. Labo wajib ia mereken persembahan. Tapi menarik bahwa ia nggit mereken dingen patuh mereken bea e. Senina ras turang, patut kita nggargari kai nge ndia erbahanca nggit ia, bahkan patuh ia amin gia e labo arus idalankenna. Jawapen Yesus, ayat 27, "Gelah ola kita jadi batu antuken." Bahasa Indonesia si paling familiar kal man banta. "Gelah ola kita jadi batu sandungen," nina. Senina ras turang, enda mereken sada pengajaren man bangku ras man bandu kerina. Man kita kerina perpulungen Tuhan, guna muat bagin i bas persembahen guna rumah pertoton e. Tuhu labo wajib. Labo wajib e maka istilah si ipake gerejata, lanai bo adangen bagi si nai. Tapi persembahen, apakah persembahen perpuluhen, persembahen apapun namanya, tetap di depan persembahen. Ngatakenca ini motifnya iman, bukan motif organisasi yang mengutip iuran, bukan. E maka tergantung iman, tidak harus. Tapi menarik, Yesus jadi usihen man banta. Gelah ula kita jadi batu sandungen, amin gia la arus sigalari, nina man Petrus. Enda jadi sada dorongen man banta kerina. Labo kita harus mereken persembahen, tapi gelah ola jadi batu sandungen. E maka, nina ukurku, gerejanta kerina perlu irawat, perlu ibangun pe hal fasilitas si banci mendukung pertumbuhen iman jemaatta kerina. Guna si e maka lit sekali setahun enda kita erban minggu inventaris gereja. Guna si e labo harus, tapi gelah ula jadi batu sandungen, muat bagin kita kerinana. Yesus jadi usihenta. Tentu secara khusus wari enda i tengah-tengah gerejanta GBKP, ikon bulu hawar enda bukan milik Klasis Sibolangit saja, bukan milik Runggun saja, tapi milik GBKP secara keseluruhan. Adi gerejanta, bahkan menjadi pendeta, menjadi pertua diaken, sense of belonging-nya, rasa memilikinya terhadap GBKP. Senina ras turang, gerejanta akan memulainya dari bulu hawar. Dengan gedung KKR yang begitu unik, yang bisa menyentuh rasa nyaman, rasa senang bagi kerina anak-anak kita yang akan berkunjung ke Bulu Hawar. Labo tuhu keharusen, tapi Yesus ngajari kita, gelah ula jadi batu sandungen, galari beanta untuk rumah pertoton. Kuakap kita pe patut nge kerina ngataken bujur man Tuhan. Kita lit bagi uga litna kita genduari enda, lepas soal status kita yang berbeda, tapi lit kita bagi uga litna genduari enda, e erkiteken keleng ate Tuhan, senina ras turang. Bea ke rumah pertoton, persembahen man rumah pertoton adalah salah sada tanda pengataken bujurta i bas pemeliharan Tuhan seh bagenda gia kita litna. E maka la banci lang bagi Yesus patuh, aku, kam, kita kerina patuh ras muat bagin guna pekena-kena gerejanta. Secara khusus, i bas muat bagin guna membangun gedung KKR yang benar-benar unik dan sangat mengakomodir budaya, banci anakta erlajar i je pagi kerinana. Patuh gelah ula jadi batu sandungen pertama-tama untuk anak-anak kita, senina ras turang. Jadi batu sandungen untuk anak-anakku, anakndu, anakta kerina. Mis kuinget nai arah kuta kami ah, reh kempuna ku kuta, lawes ia ku juma bulangna, lanai lit sada pe je turah durin. Sementara sebelah-sebelah juma bulangna lit denga durin. E maka nina kempuna nai man bulangna, "He, bulang enda ras kibulna e, kai nge bahasa Karona batokna nake ke? Kai bahasa Karona? Ah, e pe kuakap belegeki bulang berenda kerina, maka lanai bo lit sada pe suankenna," nina. Jadi batu sandungen nandangi kempu, bage kira-kira. Hal yang sama terjadi. Bapakku merenda pertua emeritus nina, "Sungkun teman, uga kin GBKP? Ja kin e, kai nge situs si banci sinin nandaken GBKP?" Ningen, "Nggak tahulah," nina. Enggo gulut kal kita. Kita kan menjadi batu sandungan buat anak kita, buat generasi kita. Ketika hari ini kita menjadi batu sandungan, ya, maka secara praktis kata batu sandungan enda lit dua catat kami. Pertama, dalam bentuk pelit. Itu biasanya menjadi batu sandungan itu. Lit pernah pengalaman bage. Parkir ia lebe-lebe rumahna, kebetulan bapana punya toko, e maka parkir ia je. Tapi tukang parkir la tehna enda anak majikan, oke. Lawes atena, pindo kal tukang parkir nai parkiren. Merawa ia, "Enda rumah bapaku ke, pindo ka bangku ka parkiren," nina. Padahal hanya 2.000, itu dia menjadi batu sandungan bagi tukang parkir. Apalah yang bereken gia 5.000, kalak ndai meriah ukurna. Bicara teh kalak ndai pagi pudi wari enda lah gia, ma paling-paling, "Maaf ya Pak, aku kemarin nggak tahu," nina. Tapi ia enggo leben salut man banta. Tapi adi kalak si jadi batu sandungen biasanya ditandai dengan pelit, kira-kira. Biasanya ditandai dengan orang yang merasa dia lebih untuk diprioritaskan. Hal yang peduaken sebalikna, labo pelit, justru melumbar ia, tapi menjadi batu sandungen erkiteken kata-kataken naring maka malem atena. Aku pernah, sorry, adi enda harus aku terbuka, aku pernah iberitaken temanta, e denga ia mulih dinas Jakarta nari, "Pendeta, aku ndai khotbah bas gereja si e." E maka, sanga mulih gereja ndai salamen bas apa, "Ula kam lebe mulih bang, lit kari ateku ngerana ras kam," nina pandita ndai, nina bangku. Turikenna bangku. "Kai nina bang?" ningku. "Ue lo, biasalah pendeta, lit ka ndai keperlunna ka sitik," nina. "E gia ma bereken dong ndai bang?" "Iberekenlah, adi pandita ma kubereken," nina. "E gia engkai maka katakenndu bangku bang?" ningku. Ngusini ia. "Kam, aku kuakap si tokohindu e," ningku bana. Ya, masa iceritakenna enda bas pustaka pe lit ikataken, memberi tangan kanan, jangan tahu tangan yang kiri kan. Kalak si menjadi batu sandungen banci kang bage, harus kal ia ibelin-belinken, dahi ku rumah dan sebagainya. Ini juga bukan seperti Tuhan Yesus. Usihenta Tuhan Yesus. Jadi, gelah ula kita jadi batu sandungen man anak-anakta, man perpulungenta, man sekelewetta, buat baginta kerina senina ras turang. Aku nina ukurku agak berbeda enda ras pembangunan Alpha Omega. Kalau Alpha Omega kemarin ini dalam suasana gundaring maka enggo kueteh Mbarenda suasana paling nyaman karena tidak ada pandemi, tidak ada kesusahan. E maka labo nterem kalak si muat bagin bangun sah. Pemerintah saja enggo dua gedung, lalu si deban ka itu pribadi-pribadi dan perusahaan-perusahaan saja. Adi nina ukurku, man bandu abang kami, ketua panitia, kuakap model tenda, model keroyoken ban. Labo satu dua orang, tapi kerina warga GBKP direkrut meski tidak harus diputuskan melalui persidangan. Lango adi persidangan biasana kolekte ekstra, teken les, dan sebagainya. Itu terlalu birokratif, Pertua. Dorongan iman yang kita perlu. Arah khotbah enda iahken kami kita kerina perpulungen GBKP. Bukan soal banyak sedikitnya, tapi buat baginndu, usihlah Tuhan Yesus. Meski tidak harus, tapi Ia mau ambil bagian. Catatan si peduaken menarik kal man bangku jenda, kemudian Yesus ngataken, "To engkawil kam, datndu kari nurung si pemena, uak babahna, je kari enggo datndu empat duit pirak e." Pertama, menarik enda man bangku, sebab banci sipastiken situhuna labo lit si man berenken paksa e. Labo lit. E maka ketika Yesus ngataken, "To bereken, gelah ola kita jadi bantu-antuken," langa bo lit sene. Tapi lihatlah, segera ada jalan keluar. Enda catatan si penting man banta. Adi kalak erkiniteken biasana la timaina lebe lit maka ia mere. Tapi iberekenna, lalu kemudian ia percaya Tuhan pasti menyediakan. Adi kami ras pertuanta, Pertua Boy enggo rusur ngerana-ngerana soal Alpha Omega pe, membangun ini juga begitu, Pertua, sama saja. Adi enggo lit senna ise pe pang nge, ise pe beluh nge. Tapi percayalah, begitu kita mulai pekerjaan yang penting, Tuhan akan siapkan. Tuhan akan beri mulut-mulut ikan yang membuka, yang terbuka untuk mendapatkan pirak. Catatan penting ndai empat pirak secukupnya. Sebab empat pirak ngenca keperlunna ia dua, untuk iuren dua kalak, dua pirak sekalak. Aku pun percaya, sampai ini cukup Tuhan kerjakan, tapi jangan pinta lebih ya. Enggo ka kita kari kelewaten e. Kami pe Alpha Omega tidak pernah kemarin waktu membangun meminta lebih, tapi Tuhan si ncukupkenca, ningku saja ngenca rusur. Maka secukupnya memang Tuhan berikan. Man banta kerina perpulungen Tuhan pe bage. Pengakun imanndu kam genduari perpulungen Buluh Awar misalna. Pengakuan iman, janji imanndu kam kerina panitia. Kita kerina pandita. Ula katakenndu pandita la muat bagin. Kita kerina yang akan memberi wari enda kita erbahan pengumpulan dana, percayalah. Sekali nari, percayalah, Tuhan akan cukupkan itu. E maka ula mbiar senina ras turang. Meski tidak harus, tapi iman kita mendorong supaya jangan menjadi batu sandungan. Ambil bagian, nanti Tuhan cukupkan. Ntah uga gia carana. Sebab soal cara enda, ise pe la beluh menduga apa yang dilakukan Tuhan untuk kita semua ini. Bahkan sebuah kesalahan besar ketika kita ingin tahu apa cara Tuhan. Ge pernah nai reh mahasiswa tupung kami kuliah denga ku kampus teologia. Enggo melala kal ia mereken penginjilen man kami, mulai dari kalau Anda mati, Anda yakin Anda masuk surga atau tidak, dan seterusnya. Sampai je denga mantap denga konsepna. Tapi dungna bas sada momen sungkunna kami. Tahu nggak apa yang dilakukan Tuhan sekarang, nina? Misal oi temanku sekalak si memang agak idealis ka soal dogma, nina bage, "Apa pertanyaanmu?" nina. "Iya, apa yang dilakukan Tuhan sekarang ini untuk kita?" nina. Nina temanku ndai, "Sangana alis-alisna rotan nandangi ligasna ko," nina. Yang temanku ini mau katakan begini, jangan pernah Anda mau cari tahu bagaimana cara Tuhan memberi kepada kita. Ini hak Tuhan. Cukup Anda tahu bahwa Tuhan akan cukupkan, itu lebih dari cukup. Aku bage me imanku, maka lalap kal aku optimis bagaimana mengembangkan gereja, mengembangkan unit pelayanan yang selama ini aku apa. Gundari pe, di saat GBKP kesulitan, diakonia GBKP tidak boleh berhenti. Kita harus bekerja maksimal. Nanti Tuhan cukupkan. Amin. Terakhir, menarik juga bahwa labo iurenku ngenca kubereken, nina Yesus. Padahal penungkunen kalak si ngetes ia ndarami salahna ndai, hanya gurundu ah nggalar bea kin, nina. Tapi di akhir kita lihat, Yesus bukan hanya membayar beanya, tapi juga membayar bea Petrus. Enda pe hal si menarik man banta, bahwa Yesus sangat, sangat, dan sangat be equal. Sangat menghargai kesetaraan, sangat, apa ya, menjauhkan birokrasi antara atasan dan bawahan, guru dan murid dan sebagainya. Ia Anak Dibata, ia Juru Selamat, tapi ia menyetarakan dirinya dengan Petrus. Enda menarik. Aku sanga nikapken khotbah enda, aku ngeleben khotbah enda, pertua. Ula kari akapndu mentang-mentang kam Moderamen, harus ka atendu kam istimewaken rusur. Bage kira-kira. Ula kari ah lebe atendu usur kundul. Enda ngajari aku tuhu-tuhu rupanya kesetaraan. Nderbih kami ngerana ras relawan Lingkar Sinabung, Larsi gelarna, kami enggo masukkenna anggota dengan nomor HT. Lanai bo pendeta nina man bangku, Larsi 15 nina. Larsi 1 begini, Larsi 9 nina ka, Larsi 9 e maksudna ketua Moderamen. Tidak ada lagi orang yang di atas dan ada yang di bawah, tapi kesetaraan. Sendah ateku ngatakenca, kita pe bage, jangan bilang anak-anak ini tidak penting. KAKR tidak penting, genduari enggo teridah. Enggo teridah. Sentabi kal, piga-piga kali enda kami mengikuti tes untuk anak-anakta. Kami sangat prihatin. Anak-anakta genduari ndauh kal dari apa yang diharapkan. Subuk kemampun studina, subuk mentalna, bage pe kinitekenna. Nah, hari ini aku mau bertanya, siapa yang salah kalau ini terjadi? Apakah mereka? Kita harus menjawabnya dengan apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Bayar man bangku sekerajangenku ras sekerajangenndu. Kita harus memperjuangkan anak-anak kita ini menjadi generasi-generasi yang betul-betul bisa mengikuti perkembangan zaman nantinya. Aku salut ngenen Pendeta Wilson. Ja ndai Pendeta Wilson? Luar biasa. Ia kembali kepada apa yang dilakukan oleh H.C. Kruit Newman dan dulu, yang mendekati penginjilan dengan pendidikan pertama-tama bagi anak-anak. E maka melalui rumah sakit dan melalui pasar. Tapi melalui pendidikan non formal, aku gundari tah enggo me aku kalah berbahasa Inggris ras anak-anak Buluh Hawar enda deh. Guruna pe jago, banci kela muridna pe jago, teku ka. Ya, ini akan menjadi orang yang siap bertarung di level nasional dan internasional. Jangan abaikan anak-anak KAKR. Melala kal runggun-runggun anggaren untuk KAKR-na kitik, anggaren untuk Mamrena galangen. Enggo di Mamre kang, ia kang besia naring sene. Enggo ka mediator pemere, anggaren pe kambue aturna, ia lo anggaren pe mere aturna ia. Gedung KAKR-nya tidak layak. Guru KAKR-nya pe la pernah mendapatkan pendidikan, tidak pernah mendapatkan pelatihan. Guru KAKR-na ngerana saja tidak punya alat peraga, misalnya. Zaman segini nggak punya alat peraga. Kalak e kerina enggo pakai IT. Bage, tik nari langsung di Bulu Hawar juga menggunakan IT itu. Aminkan saja, anakku. Lakit me ketua Kalimantan Barat kam galang dana ya kila ningku ka. Ah, persembahenta. I ja gia kita genduari berada, beribadah. Secara khusus, muat bagianlah kita kerina i bas membangun gedung KAKR Bulu Hawar yang kita cintai enda. Ola mbiar senina ras turang. Ola aru atendu amin gia genduari langa lit si man berenken. Kalau niat kita sudah ada, kalau keinginan kita muat bagian enggo lit, pasti Tuhan akan cukupkan. Percayalah. Dan jangan lupa, jangan menjadi batu sandungan untuk orang lain, khususnya untuk anak-anakta ke depan. Percayalah, Tuhan akan mencukupkan. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo teh kami sura-surandu man kami. Enggo erpengakun pe kami. Megati kal kami labo melumbar mere, bahkan megati kami jadi batu sandungen pe. Tapi tupung ate kami mere turah ka nge kebiaren kami pe. Tapi wari enda, la ngenca tetap ukur kami guna muat bagin dalam rangka rasa syukur kami, tapi tek kami pe Tuhan cukupkenca man kami kerina. Bujur Bapa, tek kami katandu enda la mulih alu sia-sia, ipelimbaruina pusuh kami kerina si nggit ngalokenca, i bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tedislah kita kerina si ayuken sura-sura Tuhan man banta enda, alu ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina, mari sisehken persembahenta. Janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga Aku kap. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung kita nehken persembahenta, siendeken Kitab Ende-endenta 343. Ibereken kami kesempaten man banta kerina guna ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Siendeskenlah kerina pergumulen ras sura-suranta man Tuhan. Mari sibenaken pertoton pribadinta. O Dibata kami, i bas Yesus Kristus, enggo idengkehkenNdu sora pusuh anakNdu e kerina, Tuhan, ngendesken pergumulen ras sura-surana. Lebih asa si ngasup kami ngukurkenca ras notokenca, keleng ateNdu ngarak-ngarak dingen nemani kami, mereken si mehulina guna keselamaten kami. Ipersada kami toto kami, Tuhan, ngataken bujur, sebab igejapken kami uga kelengna ateNdu kami, la saja memelihara kegeluhen kami, tapi ipekena-kena Kam pe kiniteken kami seh kami ngasup ngerembakken diri dingen ngataken bujur man baNdu i bas kerina situasi kami. Iendesken kami ku Kam kegeluhen, pelayanen gerejaNdu GBKP khususna, kerina pandita kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus, nora naras, bage pe pengurus kategorial, ras kerina si ipake Kam guna keberlangsungan pelayanen kiniteken i tengah-tengah gerejaNdu enda. Tuhan, Kam tole perlengkapi kami, gelah ngasup kami ngelakoken terulin asangken si enggona, gelah tuhu-tuhu gerejaNdu erguna i bas doni enda. Secara khusus kami ertoto nandangi perpulungen Tuhan i Buluh Hawar. Malem kal ate kami, Tuhan, kenca Tuhan engkuit pusuhna kerina, e maka enggo terbuka perpulungen enda guna lebih maju, khususna jadi catatan sejarah si mehuli untuk GBKP. Labo ban beluh kami, tapi bage me Tuhan ngaturkenca, gelah kerina kami ngejapken keleng ateNdu. I bas sura-sura kami membangun Buluh Hawar enda, imulai kami alu membangun gedung KAKR, anak-anak Tuhan si kitik denga banci erlajar nandai Kam. Seh paksana pagi ia kerina banci ngakuken kinitekenna dingen muat bagin guna membangun kinirajanNdu i doni enda, ntah jadi kai gia pagi ia kerina. Sura-sura kami enda iendesken kami ku Kam, Tuhan. Sedekah enda pe gejapken kami nge, Tuhan nemani ngajarisa. Persada ukur kami, pedauh ukur serap-serap di antara kami. E maka, i bas kami memulai pembangunen enda, i bas mengumpulken dana, melibatken partisipasi kerina kalak si terbeban guna kiniulin GBKP, khususna KAKR, Kam tole, Tuhan, nambahken ketetapen ukurna. Panitia si enggo ipilih Tuhan, ia pe kerina isampatiNdu. Kepentaren Tuhan lit i bas ia. Gegeh Tuhan pe jadi gegehna. E maka si terulin, si mehulina i bas ia nari kerina banci iberekenna. Beremen kami kerina perpulungenNdu i ja gia kami ringan, gelah kami pe terbeban muat bagin, gelah ola kami jadi batu sandungen, tapi nggit kami guna ngataken bujur man Tuhan alu mendukung pelayanen enda. Kerina anak-anak Tuhan si ipakeken Kam guna merancang dan membangun gedung KAKR enda, Kam Tuhan tole si nampati ia. Tuhan mereken ukur si terbeban pe man bana kerina, gelah la iurak-urakina gegeh kepentarenna dalam rangka melayani Tuhan alu membangun enda. Kerina perpulungenNdu pe, Tuhan mereken ukur, gelah banci ia bahu-membahu muat bagin, khususna i Buluh Hawar, Klasis Sibolangit bage pe kerina kami se-GBKP enda. Bage me Tuhan, inget kami pe kerina kekelengen kami si paksana berjuang gundari ngelawan virus corona si ngerimrim i bas daging kulana, subuk si i rumah sakit, si ingan isolasi mandiri, i rumah, atau i bas ingan-ingan si deban, Bage pe si genduari enggo gejapken tapi lenga ndatken pemeriksaan. Tuhan, sampati kerina kekelengen kami enda. 12 kalak paksana genduari pandita kami ras keluargana terpapar. Enda gambaren pertua diaken kami pasti lebih mbue asa si e, apai ka jemaat Tuhan. Sampati kami kerina Tuhan. Bere kepentaren gelah kami banci kerina terbeban berinisiatif guna memutus mata rantai penyebaren virus enda alu njaga diri kami. Alu bage me kami ngkelengi diri kami, ngkelengi teman kami manusia bagi kami ngkelengi diri kami. Sampati Kam kerina tim medis, paramedis, ras pemerintahen kami. Pakeken diakonia GBKP melalui gugus tugas, crisis center, di klasis bage pe runggun-runggun, guna lebih cepat beraksi nampati kekelengen kami enda kerinana. Bujur, o Bapa, melala kal ate kami sahken kami ku Kam. Tapi itehndu kerina i bas pusuh kami, e maka tek kal kami, Tuhan, ndengkehken toto kami, ngaloken persembahen kami, mereken kuasandu berlaku i bas kegeluhen kami, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari tedis kita kerina senina ras turang, sisehken me perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras pebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras kita rende. Kitab Ende-endenta 184, 1 ras 2. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru jujur kena, nia ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, selamat tetap, pengandesenku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Mendes man baNa sikap tuhu, keleng ateNa negu-negu, mindo man baNa ola nggeluh, maka ibereNa pasu-pasu. Ertoto kita bagi niajarken Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dor si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata, guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras pekena-kena rumah pertotonna. Alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung erdalan mehuli, mari ka ertoto kita man Tuhan. Tuhan, melala bujur ikataken kami man baNdu Bapa i bas jam erpagi-pagi enda, i ja Tuhan ijapken kami keleng ate Tuhan man kegeluhen kami, enggo ka banci pe ilakoken kami kebaktin alu merdalan alu mehuli. E maka i bas enda Tuhan, ertoto kami kerna khususna perliturgis bage pe pengkhotbah, i ja ndai enggo banci ibabaina iturikenna kataNdu man kami, pengasupNdu kami Bapa guna banci idalanken kami. Bage pe man pendeta kami enda tetap berekenNdu kesehatan, berekenNdu gegeh, berekenNdu kepentaren. Gelah alu bage Tuhan, banci tetap idahikenna dahinna sesuai ras sura-sura Tuhan. E maka i bas tik nari pe Tuhan, lit denga acara si harus terusken kami, enda Tuhan, Tuhan tetap campur tangan, gelahna banci ilakoken kami alu mehuli. Enda me Tuhan ipindoken kami man baNdu, reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Cek, cek. Cek, oke. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Baskami Ginting. Selamat hari Minggu, Pak. Terima kasih sudah bersama-sama dengan kita di tempat ini beserta dengan Ibu. Kami persilahkan untuk duduk. Kami menginformasikan bahwa di tempat ini kondisinya kita memang sangat menaati peraturan ataupun protokoler kesehatan. Semuanya tetap menggunakan maskernya, jaga jaraknya seperti yang sudah diaturkan, bahwa kursi-kursinya sudah dibuat berjarak sesuai dengan protokoler kesehatan. Baik. Saya mau sapa sekali lagi buat kita semua, Shalom. Saya harap yang di rumah juga bisa menjawabnya. Tapi, kalau ngelihat semangat anak-anak KAKR, harusnya adik-adik KAKR ini punya jawaban yang jauh lebih semangat. Abang sapa ya, sekali lagi. Shalom adik-adik KAKR. Ah, kecil. Tapi kita mau bangun gedung KAKR yang besar, yang bikin kita semua bisa beraktivitas di situ untuk memuliakan nama Tuhan. Sekali lagi ya, adik-adik KAKR yang hadir di tempat ini, Shalom. Mantap. Kurang kuat kata pendeta. Sekali lagi berarti ya. Boleh ya, teriak. Dibikin tangannya begini. Shalom adik-adik KAKR. Abang juga dengar yang nonton dari rumah juga teriak bilang shalomnya. Terima kasih buat teman-teman yang, adik-adik kami yang juga mengikuti dari rumahnya masing-masing, dari tempatnya masing-masing. Mejuah-juah kami sampaikan kepada kita semua, selamat hari Minggu, dan kita sudah selesai pada satu bagian di mana kita bersama-sama dalam ibadah Minggu kita di pagi tadi, dan sekarang kita masuk ke dalam acara penggalangan dana. Tentunya ini semua oleh karena sebuah kerinduan, sebuah keinginan supaya terkhusus adik-adik KAKR di Buluh Hawar punya tempat melakukan aktivitasnya. Jadi, sekali lagi kami sapa semuanya, selamat datang Bapak Ibu, selamat bergabung melalui ruang virtual pada acara penggalangan dana untuk gedung KAKR GBKP Runggun Buluh Hawar. Terima kasih juga sekali lagi kami sampaikan kepada penasehat panitia, Bapak Baskami Ginting yang sudah hadir bersama dengan Ibu. Ketua kehormatan juga kami lihat ada di sini, panitia juga kami lihat, mama kami, Pertua Bukit Mergana. Terima kasih semuanya sudah bisa hadir, kami lihat semuanya, tidak dapat kami sebutkan satu persatu. Tentunya juga sudah bersama dengan kita Moderamen GBKP. Terima kasih atas kehadirannya. Dan buat teman-teman yang tadi main musik sama jadi perangkat acara, kalian luar biasa. Baik, Bapak Ibu hadirin yang terhormat, adik-adik kami yang kami kasihi, hari ini kita dalam suatu niatan yang baik, dalam suatu rencana yang baik untuk pembangunan gedung KAKR, maka semua kita sama-sama, kami tahu bahwa bukan hanya orang-orang dewasa yang terlibat dalam penggalangan dana ini, tapi semangat adik-adik KAKR ini yang mau tertular kepada kita, supaya setiap rencana baik ini pun bisa terjadi dan untuk kemuliaan nama Tuhan. Maka dari itu, 2 hari yang lalu, tepatnya di tanggal 30, sudah dilakukan peletakan batu pertama. Mungkin tidak semua dari kita bergabung melalui virtual room, tapi kali ini kita mau lihat sama-sama bagaimana kegiatan di tanggal 30 kemarin, bagaimana peletakan batu pertama ini dilakukan. Maka dari itu, mari kita saksikan bersama-sama, ini dia pemutaran video peletakan batu pertama gedung KAKR Runggun Buluh Hawar. Rumah pertoton man anak KAKR. Sieteh maka enda man sada dahin si isahken sue ras si ngena ate Dibata. Bagi tersurat i bas kitab 1 Raja-Raja 5 ayat 5, Tuhan enggo erpadan ras bapangku Daud. Anakndu si kuangkat jadi raja kenca kam, ia pagi si majekken rumah pertoton man bangku. Janah genduari enggo kutetapken Ngajakken rumah pertoton e man ingan ersembah man Tuhan Dibatangku. Jenari i bas kitab Jesaya 28 ayat 16, "Kutamaken i Sion sada batu palas si paguh dingen teguh, sada batu suki si meherga, i ja lit tersurat nina, 'Kiniteken si teguh e me kap saberaten.'" Tole pe bagi kataken Paulus i bas Epesus 2 ayat 20, "Kam pe ipajekken i babo palas, itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persukin." Arah kata enda dage, maka kerina kita arus ersada i bas kiniteken, i bas pengarapen bagi tersihet i bas kitab 25 ayat 5 nina, "Bahanlah sada persembahen man Tuhan, tep-tep kalak si atena nehken persembahen, ibahannalah persembahen emas, pirak ras tembaga." Bage turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Genduari seh me paksana kita namaken batu palas enda, guna majekken rumah pertoton, gedung GKR, perpulungen GBKP Runggun Ulu Hawar. Sitamaken me batu palas enda. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Jenda kita kerina pulung lako namaken batu palas rumah pertoton. Demikian kita sudah menyaksikan bersama video peletakan batu pertama di hari Jumat kemarin, tanggal 30 Juli 2021, di mana kita bisa bersama-sama merasakan ada semangat yang luar biasa, ada rencana baik yang mau dikerjakan ini. Dan sekarang, kalau tadi di awal sekali saya masih sendiri, sudah bersama dengan saya, ini abang saya yang terkasih, Bang Rocky. Iya. Oke, Bang. Jadi ini kita hari ini diberi tugas, Bang. Diberi tugas untuk nge-lead acara ini sampai dengan akhir, gimana supaya semakin banyak orang yang berpartisipasi, supaya pembangunan ini bisa terlaksana dengan baik. Iya, kita sangat bersyukur juga ketika kita diikutkan dalam pembangunan ini, karena ini sejarah juga buat kita ya, Neva. Iya, benar, Bang. Karena bicara soal orang GBKP, di mana awalnya Buluh Hawar, dan ketika kita bisa terlibat dalamnya itu, kalau aku sih merasakan sangat sukacita, Bang. Iya, saya ini khotbah sering, Andeva. Tapi kalau untuk MC kayaknya nggak pernah. Inilah sejarah pertama. Karena ini Buluh Hawar, saya bersukacita, Andeva. Tapi ketika dikasih tahu samaku, siapa temanku nanti nge-MC, dibilang namandu, aku yakin 100% kok, Bang. Pertama, kenapa aku bilang begitu? Kam pernah tugas di Buluh Hawar. Iya. Jadi aku yakin segala cerita tentang Buluh Hawar, kalaupun aku nanti nggak bisa sampaikan, kam pasti bisa sampaikan. Siap, pasti. Pasti bisa seperti itu. Jadi aku yakin, apalagi seorang pendeta udah pasti lah biasa berhadapan, punya komunikasi publik yang luar biasa. Baik, Iya, Bang, Deva. Bicara soal suatu kegiatan penggalangan dana, pasti ada panitia di baliknya yang mengusahakan ini. Betul sekali. Dan tadi juga di video kita sudah lihat ada panitia yang ikut serta dalam peletakan batu pertama, dan tentunya bukan hanya yang tayang di video tadi, ada upaya untuk mengomunikasikan dengan orang, ketemu sama ini dan itu. Betul sekali. Dan kali ini kita mau panggil Bapak Ibu panitia penggalangan dana ini untuk sampaikan sambutannya kepada kita semua, baik yang ada di tempat ini dan juga yang terhubung melalui virtual room. Iya. Dan termasuk mereka juga harus menyampaikan apa sih yang mendorong mereka kok semangat betul untuk melakukan ini. Karena kalau dipikir-pikir, uang yang mau dicari banyak ya, Bang? Betul. Ini apa yang bisa membuat mereka tergugah? Ini juga harus kita tahu, kan? Oke. Kalau begitu, dengan tidak berlama-lama lagi, kita panggil aja ya, Bang. Iya. Kami panggilkan Bapak Ibu yang terhormat panitia penggalangan dana, kepada, saya ada contekan. Yang pertama ini kalimbubuku ini, Bang. Kam pun kalimbubu juga lah, Iya, makanya. Kepada Pertua Edi Suranta Bukit, mama kami, mari, Ma. Kepada Iting juga, Diaken Kristiani Beru Ginting, dan juga kepada Bapak Pertua Jetra Meliala, kami juga panggilkan melalui panitia inti dan juga panitia lokal. Kami harapkan untuk bersama-sama di depan ini menyampaikan sambutannya. Waktu dan tempat kami persilahkan. Silahkan. Warga GBKP i ja pe kita ringan. Kami i bas gelar panitia ngatakenca igejap kami maka perjumpanta enda gia alu acara live streaming, tek kita Tuhan nge si ngaturkenca kerina. E maka i bas kami panitia ngatakenca, mari min kita kerina jemaat GBKP i ja pe kita ringan, gelah banci min kita kerina bagi kata pendeta ndai mbuat bagin. Sebab bagi buluhna pendeta ndai, bah ndai, uga pe gedangna buluh e, uga pe mersikna, pasti nge tulihkenna ku inganna ja ia turah. E maka kita tek, maka 131 tahun si lewat, misionarista i negara barat nari nggo reh ku Buluh Hawar. Tapi alangkah sedihna akap kami panitia, maka kami pe semangat panitia. 131 tahun sehna GBKP i Buluh Hawar nari ibenaken, maka enggo banci seh kerina ku runggun-runggunta i ja pe kita ringan, tapi i Buluh Hawar enda lenga lit gedung KKR-na. Jadi alangkah sedihlah siakap uga kin perasanta. Jadi em tempa pendorong bagi kami panitia maka lebih kal semangat kami, lang adi kebeluhen ras pe pemeteh labo lit kal bas kami, tapi ikataken kami man kita kerina, baik kam Permata, Moria, Mamre, Saitun, bage pe seraya-sayan kerina, pertua, diaken ras emeritus, bage pe pendeta-pendeta kami pe kerina, iajuk kami, singetlah maka Bulu Hawar e nge benana GBKP, jenari nge kita maka banci kita i ja pe enggo pantek GBKP si malem enda. E maka mari ras-ras kita mbuat bagin i bas acara enda, gelah banci kai si nisuraken senina turangta i Bulu Hawar banci terlaksana alu mehuli. Enda itambahi pertuanta, Pertua Jetra. Ya, bujur man banta kerina si bas jambur enda, bage pe si ikut i bas live streaming. Jadi, selaku sekretaris kami nuriken sitik saja kerna kai si idahiken panitia i bas kegiatan enda. Jadi, Buluh Awar enda enggo iban grand design, tu luar biasa enda irancang, enda pertuanta Sembiring, bahkan enggo setujui sidang majelis sinode, bahkan enda pe enggo isetujui Pemkab Deli Serdang. Jadi lit istilah i bas dahin enda siapa melakukan apa. I bas dahin enda, i bas grand design si enggo irancang, lit telu tahap dahinta, jangka pendek, menengah, ras panjang. Sekali enda panitia ndahiken jangka pendek. Kai e, e me pengumpulen dana pembangunen gedung KKR ras perluasan lahan. Enda me dahinta sendah. Grand design kari itampilken i bas video man banta, banci kari sinen. I bas dahin enda, panitia erdahin i bas tahap jangka pendek, membangun gedung KKR dengan desain lit jenda si idah miniaturna, cukup luar biasa. Masalah angka-angka kari banci isingetken bendahara. E maka i bas dahin enda kami pe panitia semangat, tek kami perluasan lahan, bage pe ras pembangunen gedung KKR si akan ibangun dua, alu desain yang sangat unik terbuat dari bambu, enda akap kami kari i bas dahin enda sekali enda, arah toto dukungenta kerina, tek kami banci kari enda terealisasi. Ma amin ninta? Aminlah. E maka secara angka-angka kuakap banci isehken bendaharanta. Ya. Mejuah-juah man banta kerina i ja pe kita ringan. Meriah ukur kami panitia khususna, erkiteken bage antusiasna kerina kita i bas muat bagin sebelang-belang doni enda, labo hanya tanah Karo atau Indonesia, tapi seluruh dunia ikut mendukung kerna pembangunenta enda. E maka rikutken si turiken sekretaris panitia ndai kerna jangka pendek si harus si cape targetta i bas wari si sendah e mekapken 1,4 M. Alu rincian 1 M untuk pembangunan gedung KKR si berbentuk unik nina ndai sekretaris, si enggo ibahan arsitekta Boy Sembiring, e maka 400 untuk pengadaan lahan Bukit Doa. I bas kesempaten enda perlu apresiasi kami si pertama lebe man Runggun Buluh Hawar, si enggo ngelitken taneh lebih kurang 4000 meter, si enggo iletakken batu pertama i bas wari Jumat ndai. E maka tepuk tangan kita lebe man Buluh Hawar. Swadaya, sebab enggo ngkurangi dahin panitia kira-kira. E maka si peduaken man banta kerina jemaat Tuhan, i ja pe kita ringan, seh i bas paksa enda, ntah pe mulai ndarat SK telu minggu si enggo lewat man kami panitia, ras enggo i-share kerina soft copy bage pe hard copy, maka enda enggo lebih kurang 150 kalak enggo nehken persembahenna alu janji iman bage pe cash ku rekening panitia. Jadi enda kari banci si idah i bas running text si itampilken oleh tim IT-nta, maka mulai dari awal tanggal 20 Juli enggo masuk dana si enggo ikirimndu man kami. Ngataken bujur kami ras bage pe apresiasi kami man banta kerina donatur i japa pe kita ringan, sebagai ketua kehormatan, sebagai panitia, sebagai penasehat, sebagai donatur per wilayah, i japa pe kita ringan i bas paksa enda ibereken kami apresiasi. Tepuk tangan ka kita man kerina donatur. E maka iarapken kami kari i bas wari si sendah, banci denga kari isehkenndu melalui chatting i bas YouTube, bage pe i bas Facebook. Ula kita mbiar, ya, aku bas aku sitik ngenca, sitik galang enda kerina gelarna seri, e me persembahen man Tuhan. Soal nilai nge ngenca, tapi soal harga sama di hadapan Tuhan. E maka iarapken kami kerina kontribusi bas kita, baik anak-anak KAKR i japa pe kam ringan, anak-anak kami, kempu kami, remaja, Permata, Moria, Mamre, lansia, kerina kita, sekalenda wajib sibereken adi sitik kin sitik, gelah tuhu-tuhu mimpi anak KAKR Buluh Hawar nyata sekalenda. Sebab gedung enda siarapken labo hanya untuk beribadah anak-anak KAKR si 55 kalak i Buluh Hawar, tapi guna belajar ntah pe mengadakan aktivitas anak se-GBKP. Gelah lit pagi gaungna GBKP i Jakarta, GBKP i Riau Sumbar, GBKP i Sumbagsel, GBKP i Lau Baleng ntah i Tiganderket reh ku Buluh Hawar guna erlajar Kata Dibata i bas gedung bambu si bakal sibangun enda. E maka, pagi kedun pe kenca enggo dung acaranta sendah, la e tertutup wari si sendah ngenca, tapi panitia tetap mbuka kesempaten man banta si mungkin wari si sendah langa sikirim kari janji imanta. Janji iman enda ibereken kami kesempaten labo harus cash sendah, tapi 3 bulan banci silunasi. Enda kuakap sitik dari sisi keuangan. Bujur. Ya, lit tambahan sitik nari, lupa kami. I bas paksa enda pe hadir abang kami bas kami Ginting, ia Ketua DPRD Sumut. Sekaligus dari sisi keuangan enda isehken kami melala bujur, i bas penampatndu si enggo tinggal pencairan, dana untuk pembangunan gedung KAKR enda iteh kami enda erkiteken perjuanganndu arah Pemprov Sumatera Utara 250 juta. Tepuk tangan kita kerina. Bujur ning kami sekali nari man bandu, abang kami. Janah sampati ka gelah pertas ia cair, Bang, bage akap kami. Ya. Enda me akap kami man bandu, protokol, MC. Iya, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih buat panitia, panitia inti dan juga panitia lokal. Kami bisa merasakan semangat Bapak Ibu sekalian. Kami persilahkan untuk kembali ke tempat. Kabarnya ini panitia juga sudah habis-habisan membantu ini, Andeva. Iya, luar biasa. Tepuk tangan buat panitia yang sangat luar biasa untuk mendukung pembangunan gedung KAKR ini. Bang, dari tadi kan ada disebut soal grand design, grand design, grand design, dan grand design. Iya. Tapi kita belum lihat sama-sama ini, grand design-nya seperti apa. Maka dari itu, mari kita saksikan bersama-sama penayangan video grand design konsepnya Buluh Hawar ini nanti mau dibuat seperti apa. Mari kita saksikan. jenari GBKP. Beritana si enggo seh ku kam kerina, jenari berkatna. Kata Dibata si enggo nerangi geluhta perpulungen kerina.